«Адетлерибизни унутмайыкъ, эсге салайыкъ» деген кёрюнюуню башлайбыз. Ол кёрюнюуде ойнагъанла, олтургъанла, тынгылагъанла быладыла. 10-чу классны сохтасы Ёртенланы Алима. Сегизинчи классны сохтасы Байрамукъланы Самира. Бизни школну завучу Къобанланы Хусейни къызы Галина Хусеевна. Директорубуз, башчыбыз, школубузну башчыбыз, школ башчыбыз Гебенланы Хусей Хамидович. Бу эки джанымдан олтургъанла да «Алан анала» деген организацияны тамадалары. Бири Чочуланы Мухат, председатели Байрамукъланы Кулистан. Къатыбызда завучубуз, ма быллай немелени этиуге, кёрюнюулени этдирген, башха затла бла да кюрешиб тургъан воспитательный завучубуз Байрамукъланы Фатима Владимировна. Джетинчи классны сохтасы Боташланы Руслан. Къайсы классны? Шестой классны сохтасы Семенланы Ансар. Ма бу кёрюнюуню барын джарашдыргъан, ойнатдыргъан Къарабашланы Амина Георгиевна, ана тилни устазы. Ёмюрлени теренине къарайыкъ. Джерни къурагъан уллу Аллах адамланы да къурагъанды. Барына да миллетлик бергенди, адетлерин бергенди, тиллерин, динлерин бергенди. Ол затланы барын юретирге джерге адам сыфатла устазла ийгенди. Бу гоппан аякъ сюйгенлени гоппаны болгъаны ючюн, хар мындан ичгенни джюреги ачыкъ болсун, хар адамны джюреги сюймекликден толсун. Джерни юсюнде джаратылгъан айрылыкъла, джаны болгъан игиликле этерге аллансын, аманлыкъны унутсун. Бу гоппан тёгерек болгъанча алгъа барсын. Гоппан аякъны кертме терекни агъачындан этгендиле. Къарачайда кертме терек иги битгенди, кёгетлери татлы. Терек кеси да кёп джашагъанды, сууукъгъа, джелге чыдамлы болгъанды. Ол себепден кертме терекни болгъан ышанлары бары джангы къуралгъан юйдегиге кёчер деп, кёп джашасынла. Терекни кёгетлери татлы болгъанча, джашаулары да алай татлы болсун. Терек неге да чыдамлы болгъанча, юйдеги кючлю болсун, чыдамлы болсун деп, гоппан тёгерек болгъанча, джашаулары юзюлмей барсын. Джер тёгерек болгъанча, берекетли болсун. Гоппанны ичине боза къуйгъандыла. Къарачайда, Малкъарда да тойда, оюнда, къурманлыкъда ичкини джюрютмегендиле. Чынг бек спиртнойгъа боза саналгъанды. Ол да бу сагъатда пиводан къарыусузуракъ болгъанды. Аны къалай этилгенин эсге салайыкъ. Къара будайны алып, арпаны, кирсиз этип джууп, аны мылы быстыргъа чырмап, къарангы джерге бир талайгъа салгъан этгенле, бир талай кюннге. Ол чирчикленнгенлей, аны алып, келиде тюйюп, каша маталлы этип, аны кирсиз сауутха салгъандыла. Юсюне джылы суу, бир челек джылы сууну къуйгъандыла, шекер бла булгъап, анга да ол булгъаннганнга шекерден сора ашау болсун деген магъанада неме къошхандыла. Тюй бастаны биширип, булгъап, аны да бир-эки-юч кюннге башын ачып къойгъан этгендиле. Бир-эки кюнден, энди болду, боза бишди деген заманда, аны сюзюп, сауутлагъа къуюп, тойгъа, оюннга берген этгендиле миллетге ичерге. Бозаны ичген адамла, саулай ол къурманлыкъгъа джыйылгъан адамла, бары да джамагъат джарыкъ болуп, той, оюн аламат баргъанды. Тойну, оюнну аллында тойгъа эки тамада сайланнган. Джашланы джанындан джаш, къызланы джанындан къыз. Аланы джумушлары къалай болгъанды? Той тамада джаш, джашланы кеслерин ариу джюрютюрча, керексиз чам-накъырда этип, къызлагъа кёллерин къалдырмазча, хаман сюелип, къатларында жашлагъа къарап тургъанды. Орунсуз чам накъырда этип, кесин тапсыз жюрютген жашны тамада кесини нёгер жашлары бла жашны акъыртынчыкъ тойдан чыгъарып, юйюне ашыргъанды. Къарачайда ол атагъа, анагъа, тукъумуна бир да уллу айыплы иш болгъанды. Ол себепден аллай халисиз жашны ортагъа салып, тукъум да, ата да, ана да, жамагъат да, бары да кюрешип, кесин тизгинин тюз жюрютюрча юретген этгендиле. Ол бири. Къызлагъа тамада, не этгенди къыз тамада? Къыз тамаданы жумушу былай болгъанды. Тойгъа келген къызладан киши тепсемей, не абезекге тутулмай къалмазча, анга эслеп къарап тургъанды. Ол жорукъда къызланы тутуп тургъанлай, артыкъ кёп чартлап чыгъып тепсеп тургъан къызны да сабыр этип, аны орнуна салгъан этгендиле. Бу байракъны юсюнде Боташла бла Къобанланы тамгъалары салынып турады. Байракъны къумачы жашил болургъа керекди. Кесине да юйленнген тукъумланы тамгъалары салынады. Чынг башына кенгден адамла кёрюр ючюн къайсы тукъумла жууукъ боладыла деп. Байракъны сабын къоз бутакъгъа бегитедиле, зар кёзден, зарандан сакъласын деп. Жаш адамла бир-бирлерин билип, сюйюп юйлене эселе, байракъны ортасына къызыл къолкъапла бир-бирине къол къысханча тигиледиле. Байракъны да керти жигит тенгнге элтирге керек болгъанды. Ол урлатыргъа жарамагъанды. Сау тукъуму къарыусузгъа саналып къаллыкъ болгъанды жангы жууукълада. Келинни, аны ючюн байракъны кёз гинжини сакълагъанча сакълагъандыла. Келинни алгъынчы да ол байракъ бла баргъандыла кюеу женгерле. Алып келселе да, ол байракъны аллына ал атлыла болуп баргъандыла. Байракъ, юйню байрагъы кюеуню юйюнде къалады. Экинчи адетибиз къоз бёрк болгъанды. Аны да окъуучула кеслери хазырлап, не магъанасы хар затны болгъанын айтхан этерикдиле. Къоз бёрк. Эр киши кийиз бёркге къозла, конфетле, къол жаулукъла, лентала тигилгендиле. Аланы хар бирини кесини магъанасы болгъанды. Къозла зар кёзден, зарандан сакълагъандыла. Къол жаулукъланы жашла туусунла деп тикгендиле. Ленталаны да къызлагъа. Ачхаланы ачхалы болсунла, ачхалары кёп болсун деп айтылгъанды. Къоз бёркню агъачха бегитгендиле. Кесин да кюеуню чынг жигит тенгине бергендиле. Ол аны урлатмай, сау-саламат къызны анасына берирге керек болгъанды. Алай а келинни жанындан жаш адамла аны марлап, урларгъа излеп айланнгандыла. Урлатханлары болса, кюеу къарыусуз хомухха саналгъанды. Кесин да чынг иги тенги урлатса, кюеу кеси да алайды деп тургъандыла. Урланнганы болса, келинни жанындан адамла нохта бау излегендиле. Аны ючюн кюеу нёгерле тёлеп, къоз бёркню ызына алып, къызны анасына бергендиле. Сыйыртмай сау-эсен жыйсала бёркню, къуралгъан юйдеги насыплы боллукъду дегендиле. Къайын ана къоз бёркню алгъандан сора къонакъларын бал бла басылгъан жумакъчыкъла бла сыйлагъанды. Ол эртеден Къарачай-Малкъардан келген хант болгъанды. Этилгени да былай болгъанды. Агъач гитче кертмечиклени кептирип, келиде тюйюп, къууут этгендиле. Анга да бал къошуп, баста маталлы этгендиле. Андан къоз тенгли гитче тёгерекчикле этип, къонакъланы сыйлагъанды. Ол кеси да кёп ауруудан жарайды дегендиле. Артыкъсыз да бек бауур ауруугъа жарайды. Кёрюнюуню бошарыбызны аягъында окъуучула кеслери адетлени, адепни юсюнден бирер кесек сёз айтсынла. Тарихибизни билмесек, адетибизни да биллик тюлбюз. Юретгенни алмаса, акъыл баллыкъ боллукъ тюлдю. Адетибизни билмесек, миллетибизни да ангысы боллукъ тюлдю. Акъыл, тил байлыкъ болмаса, адамлыкъ да боллукъ тюлдю. Адамлыкъ болмаса, миллет да къураллыкъ тюлдю тарихибизни эсинде къалыргъа. Ангы болмагъан юретгенни да алалмайды. Оюм этейик кёрюнюуге. Эки иги ашхы адетибизни эсге салдыкъ. Ариу адетле ким да этерча, миллетибизни бети адетлерибиздеди. Тойда кеслерин джюрютген адетни айтдыкъ, алгъыш айтылды. Алгъыш аякъны магъанасын эсге салдыкъ, къалай этилгенин айтдыкъ. Бурун эки хантны магъанасы бла къалай этилгенин юретдик, боза бла кертме джуммакъланы. Къор болайыкъ миллетибизге, тарихибизни тас этмей, унутмай, бюгюн кюнде бизни эсибизге салып, джаш адамлагъа, ёсюп келген тёлюге хазна, байлыкъ болгъаны. Джер юсюнде уллу байлыкъ, насыпны башы, намысны, адепни, адетни сакълагъан миллетибиз джашасын.